Televidentes, bon nochi. Nos ta aki un dia mas huntu ku boso den nos programa Skina Kayente. Awe mi ta kompañá ku señor Arjen de Wolff i nos invitado ta despues di tres diputado ku nos tin di gobernashon. Awe nos tin resien yegá for Hulanda, kaminda el a hasi un kantidat di kos ku nos ta puntra awor aki. Nos tin Clark Abraham ku ta kompañá nos den e reunion, den e programa aki i reunion, mira Eilandsraad ayera esei. Pero un programa ku manera ku nos ta atendé ku e diputadonan, nos ta bai all out, no ta un programa pa ban pasa man riba kabes di otro. Meskos mi a puntra James ki idea tin kon por keda ku kaminda asina, meskos mi a puntra diputado Shinashu ku e tin idea di kue rienda di Boneiru den su man i ku nos a papia ku Nina tambe puntr'é ta kiko idea ta, e ta rabia ku partido ta bai kiko kua eseinan nan a kontestá. Awe nos tin Clark Abraham i nos lo hasié e parti di preguntanan krítiko tambe. Nos lo diskutí Eilandsraad ku a tuma lugá djamars ku a kaba i nos lo papia tambe di Dia di Boneiru su presentashon tambe den Eilandsraad kaminda lei den lewe pa den historia di Boneiru ta e promé hende ku a pidi pa nan duna un minuut di silensio pa un tia di un tio di dje ku a fayesé. Pero ok. Clark, bon nochi. Arjan, promé, bon nochi i kontentu ku bo ta huntu ku mi atrobe. Ami tambe. E programa no ta yama Skina Kayente pa nada. Ta asina ku meskos ku Monchi a bisa, nos ta puntra diputadonan preguntanan direkto. Anto por sierto, si lider di oposishon ta akinan serka nos awe nochi, ku tòg semper den oposishon bo ta pretendé ku bo sa mihó, no, ku Kolegio Ehekutivo. Dus nos ta bai wak kon nos lider di oposishon ta bai kontestá nos preguntanan awe nochi tambe. Sí, laga nos ta kla ku bo tambe, pasobra nos ta konsiente ku bo ta amigu di Clark. Absolutamente. No hende ni problema ku, òf ni mag di tin problema kuné. Full Pero disclosure. pasobra bo ta amigu kuné, esei no men ku bo ta hasi nèchi kuné. No, no, wak, si bo ta bon amigu, bo ta esun mas krítiko riba un otro amigu, no? Esei ta amistat. Dus, Ok, Clark, bon nochi i bon bini. Bon nochi, Ramoncito, bon nochi, Arjen. Bo sa kos ta, Ramoncito, en bèrdat ami ku Arjan por tin un amistat, pero nos ta primu tambe, ke men mi ta den un, mi ta den un bon kompania aki nan awe. Amigu ku primu ta kaba. Nos tres ta amigu na mesa awor, toch? Nos tres ta amigu, toch? Van je familie moet je het hebben. Los tres amigos. Los tres amigos. Si mi tende e tres otro invitadonan ku bo ta tin, tur tabata miembro di bo partido, mane bo lo yam'é antes bo muchanan. Ke men Kolegio Ehekutivo kompleto tin amistat ku bo tambe, ke men nos ta den bon kompania aki nan, mi ta sinti mi honrá pa por kompañá e grupo einan. En todo kaso, mi por ta un primu di bo, pero mi no ta un di bo muchanan, pero nos ta ko-boneriano ku otro i mi ta apresiá si en bèrdat nos por hasi preguntanan konkreto direkto pa nos por kontestá nan, pasobra esei ta danki Dios nos demokrasia na Boneiru. Ok, Clark, laga nos ban kuminsá un bes. Nos kier a parti e programa den dos. E promé parti ta Eilandsraad. Bo responsabilidat komo Partido Demokrátiko e último, ban pone aña i mei, ku bo tres asientonan den Eilandsraad. E temporada promé tambe bo ta tin tres asiento, pero bo a kaba na e último dos añanan ongeveer ku unu, pasobra dos a kibra for e partido. Mi ke papia over di esei mas, el a pasa kaba. E un aña i mei ku bo tin i mi ta ke pa bo splika mi tambe e desishon, pasobra mi a yama bo na telefòn tambe riba dje, e desishon ku bo a tuma di no atendé mas e Eilandsraad. Ku bo splika kon a bai e promé aña i mei, kon bo yega na e desishon ei, bo a bai bèk ayera, spanta tur hende, anto kon e situashon ta. Bo sa, Ramosito, ku bo trayektoria den polítika tambe, bo sa ku dado momento ora bo ta fungi den órganonan asina ei, ta un sèt di regla bo tin ku ta bo reglamento di òrdu, ku ta bisa tur miembro di raad, tur frakshon, tur partido kiko nan por hasi, kiko nan no por hasi, ki derecho nan tin, ki obligashon nan tin, etsetera. Nos por tin diferensha opinion. Den pasado kuantu biaha no a pasa, pero bo ta bo ta e reglanan ta keda pará, anto a base di e reglanan aki bo ta purba hiba un debate pa wak ku bo tin un mayoria òf ku tin sosten polítiko pa un direkshon di un isla. E reglanan por ta un kantidat di kos, no? Por ehèmpel, kos ku a pasa den den pasado, ku bo ta haña ku mayoria den raad ta lanta un momento meimei di un debate tiki pika. E ta un tiki pika pa gobernashon ku e mayoria ta lanta bisa pasobra kiko mi ta buta na votashon pa nos vur af e punto di agenda aki pasobra mi no ke hiba diskushon aki. Bo por tin un opinion ke ta étiko òf no, pero por. E regla ta stipulá e opshon, mayoria disidí. Sí. Anto mi tin tur rèspèt pa esei. Tanten ke ta dentro di e reglanan, proseduranan, mi tin tur rèspèt pa esei, pasobra esei ta un mayoria, esei ta un desishon, esei ta un regla ku tin ku hasi uso di dje. Kaminda ke ta bira un tiki kouteloso i konfuso ta na e momento ku tin e reglanan stipulá, pero e reglanan no ta wòrdu usá òf ta wòrdu asta opstakulisá pa usa nan. Anto mi ta duna algun ehèmpel. Bo tabata un polítiko aktivo, anto bo sa kuantu doló, trabou, esfuerso bo tin ku hasi, osea bo tin ku saka bo garganta, bo tin ku bisa ku bo ta para p'e, bo tin ku bai un elekshon, bo tin ku haña konfiansa di pueblo, etsetera, pa bo por ehersé bo responsabilidat. Nos a pasa aña pasá un elekshon di elekshonnan di mas mas desorganisá den historia boneriano. Mas straño ku por tin. Mas straño ku por tin. Reinan largu, dos ora pa bo vota, etsetera. Elekshon ta pasa, nos frakshon ku tin tres asiento, un terser parti di raad, bo mester di 1.8 miembro ken dos miembro bo pidi un reunion. Nos tin tres. Ties tres miembro ta pidi un reunion, lei ta stipulá ku si dos miembro pidi reunion bo tin ku yam'é. No ta irespekto e tópiko un un parti legal di raad a pidi reunion ei, bo no ta di akuerdo ku e tópiko, bo ta yam'é. Bo por yega reunion, mayoria ta yega bisa mi no ke trata e kos aki, ta vore af. Pero bo tin ku yam'é si. Ta sosodé ku gezaghebber ta manda su un karta bisa nos kon ke no ta yam'é. Anto e tópiko tabata ta evaluashon di refer di elekshon. Anto di komi ta esei algu frapante. Gezaghebber ta hefe ta voorzitter di hoofdstembureau tambe. Ken e ta responsabel pa elekshon. Mi ta mi ta mira y mi ta scucha y mi ta duna e razon esey tambe. Mi a scucha señor Beukeboom den pasado despues di eleccion ta bisa ke lan eleccion bai straño, e cos no ta cuadra, anto e ta sinti hasta cu posiblemente el a efectua of afecta nan resultado. E por tin razon of no por tin razon, pero e tin un punto sigur ke eleccion no mester ta manera nos ke p'e ta. Anto nos yun como politico mester acepta esaki. Anto unico manera cu nos por mehora algo ta door di evalue. O si abo mes como esun cu ta hefe di eleccion, cu ta responsabel pa esaki, ta usa un otro petchi cu bo tin como presidente di raad pa bisa cu yun hende no mag di evalua mi, nos ta yega un pulchi hopi leu. Pasobra bo ta un hende cu ta apunta pa trono, ta dicidi cu abo como eligi no tin bos, no tin derecho, anto bo no tin nada di cuestiona mi autoridad. Asina aña cuminsa. Eleccion a pasa, asina el a cuminsa. Despues di esaki bo haña bo ku hopi otro puntonan kaminda ku bo ta haña ku nos hasi pregunta. Preguntanan bo mester kontestá den 30 dia ta dura un aña pa kontestá. Kosnan ku pasa un par di bia kaba, pero nos ta remarká, nos ta kalkulá, nos ta argumentá. No ta nada nobo, di akuerdo. Pero den pasado no ta tin stipulashon ke mester sosodé den 30 dia. Den pasado no ta tin, awor ke si tin. Awor mi por komprondé. Ku tur rèspèt, un polítiko su opshon ta pa no kontestá pasobra ta den su interes pa por ta no duna sierto informashon. Pero un persona apuntá no tin e luho ei. E mester bisa yori, no, bo tin ku kontestá. Anto asta bisa ku mi no por kontestá, tambe ta un kontesta. Despues esei nos ta haña nos ku amienda. Nos ta entregá amienda, bo no ta bisa, bo ta buta na tratamentu, mayoria ta vota i kita e amienda. Ta un derecho, Ramonsito, pa bo entregá amienda. Bo no ta, bo no ta hasi esei, bo ta gewoon bisa mi no ta trata bo ambiente. Nos ta kòrda ku Rijksvertegenwoordiger mester a manda karta, un kantidat di kos etsetera. Mi ta komprendé, pero e Clark ta dunando ora aki motivashon dikon boso nan a stòp di bai reunion. Korekto. Anto e diskushon manera ku mi ta sintié, pasobra mi ke nos tin sigui ta un ora, nos tin, i bo ta papia hopi, mi tambe. Dus e por dura. Ta den sangre ku ei ta. Sí, nos tin un otro ku a papia hopi na banda aki. Dus e pregunta ta, ke men bo puntonan hopi tabata pa presidente anto? Korekto, wak. Dikon? Dikon, wak? Diferensha opinion polítiko ta esei den demokrasia. Pero nos mes por yega na e punto si ku por en todo kaso tin un diferensha riba kontenido. Nos no ta yega ni einan. No, ma anto esei bo di oposishon ku gobièrnu. Si no bo ta tin tur hende riba e mesun liña. Eksakto. Anto, wak, loke mi ta haña frapante ta, nos a nos a tene kòmbersashonnan na Den Haag ku diferente hende. Loke mi ta haña frapante ta, e último momento ku nos a bisa nos no ta bai mas, ku nos a purba tur otro instrumento ku nos tin, nos a bin ku vragenuur. Nos a manda seis tópiko den vragenuur na yüni. Gezaghebber manda bisa nos ke preguntanan a yega lat, bisa nos ke topiko no ta klarito. Mi ta kere ku pueblo lo keda frapante ku e sinku tópikonan di vraag ku nos a pidi ayera ta e mesun sinku tópikonan ku nos a pidi na yüni i pió ainda nos a manda nan mas lat aden ku na yüni. Pero nan a wòrdu tratá ayera sí. Pa bo komprondé ku wak willekeur, Ramosito, willekeur ku ora gezaghebber disidí ku awor si bo mag di papia, bo no mag di papia, bo ta kuminsá duda komo polítiko pakiko bo ta bai elekshon. Ta miño nos leu maya ku aki nos bota reis tin horo gezaghebber laga nan so bai elekshon anto nan ta goberná nos isla e ora anto kal responsabilidat. Elekshon bo ta skapa esei di elekshon nan Sí, apuntá nan numa. Apuntá nan numa. Dus esei ta e punto, e punto ta ku nos a tene nos kombersashon nan laimi asina ki mi ta konvensí ku e mensahe yega pasobra straño ku por ta preguntanan ku tres luna pasá no por a hasi awor a hasi ayera. Yun di argumentonan ku usa tres luna pasá pa evitá ku nos por hasi nan ayer no tabata al kaso. Dus nos a bai, nos ta hasi nos trabou i nos lo kontinuá di hasi nos trabou manera mester ta. P'e motibu ei tambe loke mi a bisa tur tempu, trabou di un miembro di raad no, un polítiko no ta den Konseho Insular so. Bo ta tin hopi aña komo polítiko, hende no por imaginá nan mes kuantu tempu bo ta hiba hasiendo bo trabou. Pafó di sala di raad. Pafó bo ta hasié muchu mas hopi ku den eilandsraad. Hende den bo ora privá ku ta yamá bo doló i kabes ku nan tin problema, ku nan tin situashon, ku nan tin informashon ku bo ta haña, kon bo tin ku analis'é, prepará pa reunion. Ora bo yega un reunion einanan ku ta dura por ta tres ora, kuater ora, por ta tin sinku dia di preparashon pa e un reunion einanan. Pasobra bo tin ku kue tur e informashon ku bo tin i hink'é den un frase òf hink'é den un moshon. Anto e ta tuma hopi tempu. Kimen e trabou nunka no para. Nos trabou di bai raad a para pasobra nos a sinti ku nos no ta efektivo. Sí, pero pero atrobe mi ta bolbe ripití, anto rei nos ta kambia tópiko. Clark Abraham, Partido Demokrat, a bai elekshon. El a pidi pueblo vota pa mi, pa mi representá bo den Eilandsraad. Anto bo no tin mag di pèrmití, segun ami, pa un diskushon ku gezaghebber Stroba bo di sigui hasi e lokual ku bo a primiti pueblo. Ta esei ta punto, for de rest ta bo partido ta bo ta wak kon ta hasié, bo mester a para den e reunion ei i splika gezaghebber ku asina no por i hasta trese sobrá huntu ku bo pasobra awe ta bo mañan ta nan si no tene kuenta ku ta asina. Ami ta enkambio den pasobra mi no sa presis kon e ta, Mi ta full di akuerdo pero ku bo, esei ta liña si ku mester. Sí, mi ta full di akuerdo ku bo, anto e punto ta ku tur esei a hasi. A bis'é den reunion, a bisa tur ku a bisa mañan ta abo, mañan, wak, bo mes a pasa den den tur e añanan di politica, ta tin momento bo ta tin seis asiento, tin momento bo ta tin tres kontra di seis. Anto ora ta tin etica politico ku bo ta bisa sin tin kos bo ta hasi, tin kos bo no ta hasi. Bo a pasa den, mi mes a eksperensia sintá den tribuna ku mi ta mira kon e ta bai. Anto ora ku loke ta importante ta den esei Ramosito, loke mi ta sinti, pasobra bo ta puntra mi ku a bai ultimo añanan, e falta di konosementu di étika polítiko, kiko por i kiko no por, bo ta ripará ku tin un falta grandi di esei. Tin hende ta wòrdu instruí pa un metodologia polítiko ku no ta kuadra, pasobra awe ta abo, manera bo a bisa, mañan ta otro. Bo ta krea presedente, anto tin kos ku no ta akseptabel. Dus, di akuerdo, e punto ta ku tin ora bo tin ku retreat for a better position i skohe otro strategia. Den nos kaso, pa nos hasiel duidelijk ku e situashon no por kontinuá asina, nos a bisa nos no ta bai mas. No, pero e retreat ei tabata basta, laga mi bisa, basta konkreto ere. Boso, boso a praktik'é. Boso gewoon no a bai reunionnan, boso a tuma un reses hopi largu. I eigenlijk si bo ta wak un aña i mei desde e elekshon, lokual hopi hende mi ta kere ku ta wak Konseho Insular ta mira Partido Demokrat hasi, ta echt un enfoke grandi riba prosedura, riba komas, riba punten. Anto tin hende ku tòg ta puntra na unda e kontenido ta keda, por sierto di un frakshon ku ta pretendé ku nan vishon ta mihó ku e lider e parti ku e partido ku ta liderá awoki, ku nan vishon ta mas koherente, ku nan sa liderá mihó. PDB meskos ku UPB ta un di e partidonan grandi, popular di nos isla ku un historia hopi grandi. Anto, dus, dus kiko Clark lo bisa e hendenan ku ta mira henter e weguito, e henter e wega ku ta tuma lugar un aña i mei kaba, kaminda e frakshon tradishonal históriko ei komo demokrat ta enfoká riba komesa punten so i hende si ta mira hopi tiki kontenido. Bo sa, mi no ta di akuerdo ku bo ku nan ta mira hopi tiki kontenido, pasobra mi ta kere e úniko ordenansa di inisiativa ku a wòrdu entregá ta di frakshon di demokrat. E punto ta úniko amienda ku a wòrdu entregá segun mi den último 30 añanan, tabata di fraccion di Democrat, pero si bo ta ñabe ora ku juist netamente Koalishon i gezaghebber ta usa kommenpunten pa evitá ku e kontenido ta yega na diskushon. No ta nos ta focus riba kommenpunten. Nan ta focus riba kommenpunten, nan ta focus al kontrario di lokual lei ta preskribí riba kommenpunten. Nos ke hib'é riba kontenido. Nos a presentá un ordenansa di inisiativa. Nos ta presentá amienda. Nos ta pre. Un ehèmpel simpel, nos a kaba hasi petishon pa kuater lei, ordenansa, di inisiativa pa nos frakshon. Nos mester, nos tin derecho riba dje, riba ambtelijke ondersteuning pa por kaba formulá nan. Bestuurscollege ta boycott pa nos haña e ondersteuning ambtelijk pa hasié. Awor ta kon. Boycott? Nan tin ku pone. E ta sosodé si. Nos no haña ondersteuning te awe. Nos no hañ'é. E ta sosodé. Dus, mi sa, nos tambe ke hasi riba kontenido, pero si e instrumentonan, derechonan, fondonan, sosten ku mi tin derecho riba di riba dje pa hasiel ta wòrdu usa òf ta wòrdu kitá for di nos, ami ta un hende práktiko. Si e montaña no ke bin seka Mohamed, Mohamed ta si Mohamed ta pega e montaña, bo ta trese e montaña seka Mohamed. Antes ei nos ta hasi, nos a skohe ora di bai Den Haag, papia ku otro stakeholders einan a splika nan ki tin, mi ta estraño, mi ta bolbe ripití, mi ta estraño ku tres luna pasá preguntanan mesun tópikonan ku nos a entregá. A wòrdu bisa nan ta lat, e tópiko ta no duidelijk, Knops ta bin Boneiru, un siman despues e mesun tópikonan entregá mas lat ku promé ta wòrdu tratá. Ok, pero si si ta asina duidelijk, sorry, dispensá mi, pero si si ta asina klaro ku e presidente di Konseho Insular, manera Clark ta bisa oke, aparentemente riba un nivel hopi básiko no ta komprondé kon e tin ku hiba un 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 reunion demokrátiko, Mi ta sigur ku otro lider di frakshon, Daisy Coffie, lider di frakshon MPB, Esther Bernabela, lider di frakshon UPB, nan no ta di akuerdo ku bo. Dikon boso no ta, boso tin presidium tòg? Na unda liderazgo di Konseho Insular mes ta keda den henter e diskushon ei? Bo tin ku puntra e otro miembronan di Konseho Insular, si bo papia na nan. I di dos, señora Coffie desde ayera no ta lider di frakshon mas di MPB. Pero si bo lesa e karta ku señora Esther Bernabela mes a manda pa nos frakshon tambe, e ta atmití i rekonosé ku e kos no ta kana manera mester ta. Kuantu bia señora Bernabela mes a bisa ku henter e prosedura ku kanda ku amienda no mester a bai manera ku mester bai. Pero si bo ta haña bo ku un persona wak nos sistema demokratiko ta un sistema demokratiko ku ta bisa en todo kaso nos miembro di raad ta mester ta ku un pia den komunidat. Ke nan no ta politiko profeshonal. Nan tin otro trabou di hasi, nan ta miembro di raad tambe. Awor, si bo ta haña bo ku un presidente, lidernan polítiko ku tin años den polítika ta bisa nan ta asina e kos ta. Aparentemente ku nos tur sa ku nan no sa ku no ta asina òf nan sa por ta ku e kos no ta asina, pero nan tin un por ta un interes polítiko pa bisa ku ta asina e kos ta. Den promé instante nan ta kere nan i nan ta sigui i bo ta haña ta ora Rijksvertegenwoordiger manda rumannan ta nuebe reunion mester a tene di Konseho Insular pa korigí un fayo di amienda. Nuebe. Nos mensahe keda fo'i promé reunion te e último mesun kos. Ke men, anto na final bo ta tende kolega Bernabela ta bisa bo, E e, si mi ta sa, e kon mester a kana asina, te ku awe ta lamentá. Anto ki ta pasa, na mi opinion, tin sierto podernan ta hasi mal uso di e falta di eksperensia di sierto miembronan di Raad pa otro interes ku ta interes polítiko. I mi ta di akuerdo ku bo na liderazgo di Raad ta keda, kada un hende mester wak i asumí. Ami sa en todo kaso ku kolega Coffie i señora Bernabela nos ta riba e mesun liña, pero manera bo mira resientemente òf ayera, antayera por por sierto, a eliminá señora Coffie komo komo lider di frakshon di MPB. Ke en todo kaso for di banda ei mi no ta kere for di parti MPB lo tin un deseo mas pa trese e reorganisashon ku mester den Konseho Insular. Ta hopi tema nos a papia riba e tópiko aki. Bon, la mi mi ta mi ta komprendé wak tin dos kos den un reunion. Tin na promé lugá e partinan manera ku bo ta yama e tékniko di regla di lei ku tur eseinan mi ta kere e ta importante pero mi no ta mira ku ningun hende di pueblo tin interes den e diskushon ei. So hopi di nan ta komprendé tampoko. Ami a mira basta di e reunionnan ei, kasualmente nos ta transmití nan tur siman òf kada dos siman ku nan wòrdu tené, i mi ta bisa bo tin ora mi tin gana di grita yora pa e nivel ku, diskulpa, Eilandsraad ta para bira. Ta manera ta un sèt di mucha chikitu tin einan guiá dor di un manera òf jufrou di skol ku na sirbi. Anto e ta zona masha ferfelu pa e parti di laga bisa di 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 sekretaris ku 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 presidente di di parlamento. Un no tin un desishon kla, t'aki nos ta bai, t'esaki. Asta ku bo ta robes, guia. No tin guia, ta un pleitamentu, un diskushon. Hopi hende ta ta atendé ku hende ta bisa mi ku nan ta mira mas, pasobra des ora ku un reunion tin por ta un shete, ocho biaha ke ta wòrdu geschorst, anto nos ta pone, si nos ta schors pa sinku minüt, e sinku minüt ta dura un ora, Tin mas nos ta schorsing ku reunion, si. Nos ta keda riba e televishon den schorsing, den schorsing, den schorsing, e nan ta bisa nan ta mira otro kos, nan ta mira CNN, novela, mi sa ta kiko. Dus, m'a bisa tambe, kier sa ku gezaghebber mes sinta mi ta tende aki, Mester kue e reunionnan hasi nan mas strukturá i leu mas e diskushon ei, diskutí eseinan interno pasobra nuenen ta interesá e reglanan ei. Pero bisa mi ta bisa mi ta kere ku nos lo yega masha leu, pero mi ta spera ku e tres laga bisa frakshonnan den Eilandsraad por komprondé ku un reunion di Eilandsraad no ta pa nan. Un reunion di Eilandsraad ta pa e pueblo ku ta wak ei. Ta pa e pueblo komprondé kiko boso ta hasi, anto bo mester hasié agradabel na un manera ku nan por siguié. No hasiele un pleitu entre boso, Anto ku nan no ta ni komprondé, anto e ta bira un problema. Bo sa. A ni promea di tempu difunto Nechi Christian ku hendenan ku laga bisa hopi mas, mi ke menshoná pa no tuma mi na malu, ku no ta tin edukashon ku nos hendenan den parlamento tin awor aki, e kosnan ta bai serio, nan ta wòrdu atendé ku rèspèt. I awor aki el a bira manera un kleuterklas. Bo sa, bo sa ke mi ta 100% di akuerdo ku bo, Ramosito. Pasobra ke preta ku mi ta haña si anto wak ami tin problema so mi ta tuma responsabilidat kaminda responsabilidat ta bin pa mi. Pero bo no por kere i mi ta kere ku yu no por pretende ku un frakshon minoritario ta nos ta disidí tono di Eilandsraad. Al kontrario, si na bo un ehèmpel ku ta sali un noodbevel di gezaghebber ayera ku nos ta lanta pidi ku nos ke beraadslagingen, praktikamente bisa ku beraadslagingen ta gewoon por tin yega bekrachtig. Ramosito, Boy, bo yei tende un punto di agenda di raad, anto ora ku un miembro di raad ta pidi beraadslaging, gezaghebber ta eigenlijk pretende ku bo no tin nada di diskuti riba mi punto? Ke men, wak, e punto ta mi ta di akuerdo ku bo, pero ami ta ehersé, mi ta ehersé mi derecho, mi ta pidi pa un debate riba un topiko ku bo pone riba mi agenda pa pueblo por komprendé kiko bo lei ku bo ta proponé ta bisa. Sí, pero Eigenlijk e tabata di opinion ku no tin beraadslagingen. No, Ta pero gewoon net bo ta riba yega e punto vota. ei. Bo no por hasi ami responsabel Pa un fayo ku presidente no ta komprondé kiko ta un reunion di raad. No, pero net riba Ki mi punto tin hasi ei ora keda eigenlijk, ketu? Mi tin keda ketu? eigenlijk e No, debate no, ayer ami tabata ta, hopi no, bon. no, no, no komprondé ami robes. Mi ta bisa ku e totalidat huntu ku gezaghebber tambe mester bai sinta evaluá kon nan komo Eilandsraad, pasobra ora ku mi papia di Eilandsraad mi ta papiando den nuebe negen vier I plus gezaghebber. gezaghebber ta wòrdu eksperensiá, ta wòrdu sintí pafó. I e ta pone ku ta bini manera un disgustu den miramentu i skuchamentu di Eilandsraad. Esei ke kita ku abo ta hasi bo oposishon, bo mester hasié, e otronan mester ta sufisientemente fuerte pa nan rospondé i atendé. Anto si nan no por, nan dilanti festoel i pone otro ku si por. Meskos ku abo trese padilanti, anto bo no ta konvensente pa atendé kuné, abo tin ku lanta pa pone un otro un ku por. Dus, lokual ku bo ta bisa, kada tópiko ku bin, sea ku e bini dor di gezaghebber òf dor e bini dor di Nena Tera, laga mi yama asina aki, ku mester wòrdu atendé i votá p'e òf akordá, e mester por wòrdu atendé. Ta imposibel pa bisa, no, esaki ta dimi, anto sera bo boka, aksept'é. So, ora ke resultá robes mañan, Ken ta responsabel? ta boso tur a karg'é. Anto esei, wak, bo sa kos ta mi ta di akuerdo, wak. E punto ta ku mi ta haña lastima, mi ta di akuerdo ku bo. Kosnan ku pa abo, kosnan ku pa Arjan, kosnan ku pa ami ta lógiko, den momento aki den rat tin ora ta parse ku nos tin ku bai debatí riba dje pa wak kiko e propósito ta. Ramosito, Arjan, ku tur eksperensia bo tin den polítika, bo sa pa bo por habi un reunion mester di quorum. Nos no diskutí riba esei tòg? Promé kos ku bo ta kana drenta ta konta kabes, kuantu kabes tin? Mi ta di oposishon, koalishon, kon mi ta atendé ku e situashon kinanan? Nos ta den un situashon ku mi ta di akuerdo ku bo, bo tin un konseho insular, ku e kosnan básiko einanan nos no sa. Anto ora n'e momento ku bo pone un persona ku mi a biba polítika henter mi bida, Pa mi ora mi drenta ta prome kos mi ta hasi ta ken ta ei ken no ta ei kiko e situashon Bo ta. tin traha bo strategia no. Dus awor di su pasobra nos tin ku bai kaba e prome pida aki pasobra nan a mustra mi dos minuut basta un rato pasa. E di dos punto ta bai over di Clark Abraham, Partido Democrat, e politico nos a ban discuti esey y mi ta bisa ke programa ta presenta door di Awa Pana di JC Herrera cu tur siman ta yuda nos drecha e garganta ora cu nos papia detante y durante di e programa. Nos ta di sigui rato bek cu Skina Cayente y nos ta nos kit. Kede nan warda nos. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Konta nos, Chen Xingu? Pone hende pèrdè masha tempu mes. Mes ku ta hende grandi ta paga ku mi karchi. Asina ki si bo por, bo ta hende para masha tantu mes dere. Como para no rei larga asina ei? E shon para e dilanti nan ku boshi den los. Evitá di kana ku sèn kèsh. Anto ku bo bankomatiko, bo por swipe òf chip. Manera ami ki ta na fuel up mi ta bai. Hey, esei tambe tin bèrdat. Ata, mi broer ta yega. Éxito! Ami ta bai fuel up. Chip of swipe i djis dal bo smile di MCB. Na Boneiru tin un fenomeno, unda ku bo bira nan ta komentá. Piso win, win di pariba. Den tu bario e ta pasa bende webu i ta asina e kos a kuminsá para bira un kek. Tu kaminda ku tin webu ta webi win, asta na tur skol e kos a pega. Muchanan a komentá, muchanan a laga sa, muchanan a bisa. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Bo ta biaha pa Kòrsou pa kompras, vakashon òf pa dòkter i bo mester di un bon outo? Wèl, mi ta rekomendá bo National Car Renter i Alamo. Yama nan na number telefòn ocho seis nuebe 44 33 i hasi bo reservashon. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Televidentes, ata nos bek aki dan den nos programa y awor aki den di dos mitar nos ta bay echt pone un tiki mas carbon bou de candela pa nos hacié un tiki mas cayente. Nos ta tin of nos tin señor Clark Abraham, manera como a bisa, presentacion di Awa Pana. Clark un pida cu mi ke keda sin menciona di e con funcionamento di Eilandsraad ta, cu hamas den mi bida bo mira un reunion di Eilandsraad caminda cu gobierno su Eilandsraad mes ta pone 2 minuut of ta 5 minuut cu su diputadonan por haci contesta di pregunta. Ke men ta bin 50 pregunta, anto miembro di raad nan ta bisa e diputadonan di ey ta 3 minuut bo tin of ta 5 minuut bo tin. Eigenlijk cera nan boca, no? Eficiencia, Dus, eficiencia. Alblief? Hopi eficiente. Ami ta kere un eficiente. Bon, laga nos ta gay nan, pero No gewoon ta nos lo- a propone. No, no. No e biaha aki. Bo aprovecha e dies. Pero, ok, locual cu mi ke bisa ta, Lo ta bon, bèrdat, p'e dos tres frakshonnan sinta huntu i determiná pa boso mes. Determiná pa Boneiru. Pasobra no ta bonerianonan so ta mir'é, ta rònt mundu ta mira kon nos ta bezig tin ora ta hasi nos mes laf. Laga mi bai usa un palabra mas pisá, mi ta kere ku ta bon pa nos subi e nivel di eilandsraad ei, anto ta problema ora ku bo no sa no, esei mi ta bisa hendenan, manera bo ta bisa mi muchanan semper mi ta bisa nan, mami yu si bo no sa no, ta kuantu ta kosta pa bo puntra hendenan ku tin eksperensia, pero parse ku den mundu moderno aki eksperensia ke men bo a keda den tempu, bo a keda biba den tempu anterior, siendo tin kosnan, tin reglanan, tin leinan, tin sistemanan ku aki shen ai nan ta keda mesun kos. Por ta e manera di biba nan por ta un tiki diferente, pero nan ta keda. Teina, no kontestá mi. Nos ta bai awor aki. Un kos mi ke agregá, Ramos, loke bo bisa, pasobra bo ta bisa un esensia hopi grandi, hopi importante. E lei, e regla, e prosedura por a kambia, pero e espíritu di e lokual bo ta atendé a keda mesun kos. Anto si bo no tin e sintimiento di e spiritu einanan, anto e ora yun lei ku yun regla, yun prosedura no ta yuda bo ku nada, pasobra bo no ta komprondé e lokual bo ta lesa. I mi ta sinti falta di esei tambe, pasobra e sintimiento di e propósito no t'ei. Otro siman probablemente mi tin lider di frakshon òf hendenan di UPB i despues mi tin di Di MPB of MPB-UPB mi ta bira bezig ku esei i despues mi ta bai den un par di kombersashon ku hendenan ku ta den prensa. Dus mi tin señor Boy Antoine kaba ku a akordá pa bini, mi ta bezig ku un par mas pa nos pasa riba kon gobièrnu ta wòrdu i e struktura nobo ta wòrdu sintá. Tur esakinan na kaminda Pa dies 20 kaminda di òktober ku nos lo tin 10 aña, nos ta kana e kaminda pa mira ku despues ku nos habri e próksimo 10 aña ban spera ku un lus lo sende ku kiko ku nos tin, kiko ku nos hasi tur ta pa nos por tin un mihó Boneiru. Oke, Clark, bo ta lider di Partido Democrat, despues di un kiebro ku Robby Beukenboom ku a lanta su mes partido, bo bai elekshon, Robby tambe bai elekshon, e no a saka asiento, aba saka tres, awor aki bo ta e di dos, laga bisa. Partido mas grandi di Boneiru ku tres asiento, MPB kuater, UPB dos. Kon bo a eksperensiá e promé aimeinan ku nos tin di di gobièrnu riba gobernashon? Eilandsraad nos a papia kaba. Gobernashon, kiko bo ta kere mester ta mihó? Kon nos ta tuma nos responsabilidatnan komo gobièrnu, si òf no? Bo sa ku, lami lami bisa asina aki, mi ta bai kontestá den un manera solo hoy bia tin ta kere ku bo ta kontestá a base di preferensia polítiko etsetera, pero puramente fuera di ta un polítiko aktivo. Mi ta un fanátiko di polítika, mi ta un fanátiko di gobernashon, di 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 prosesonan di gobernashon i banda di esei tambe por sierto mi a studia esaki tambe por parti. Wèl lokual ku si bo mira, bo analisá un ratu sin wak kolónan polítiko òf òf diferenshanan, e parti inefisiente di gobernashon ta algu ku ta tòg hasi mi doló. Dikon? Cual nos por tin nos opinion over di structura cu tur cos, relacion cu Hulanda, pero e oportunidadnan cu nos mes ta laga drumi, e e e e cosnan cu nos tin den nos propio rienda, anto e manera cu nos ta trata esaki e ta desapunta mi. Bo a pasa den periodo den pasado, Ramoncito, con bo a mira Boneiru, mi ta corda tur e tempo bisa nos a sali fi Antillas, Boneiru no tin sèn, etcetera. Abo e pasa den un gobierno cu tres aña tras di otro ta sobra dies mas cu dies miyon den su presupuesto, ojalá bo tenga abundansa ey. No, serio, nos ta nos ta hari pero ojalá. Ami tin cu hari pasobra bo ta puntra mi cu a sobra sèn, bo ta puntra mi con bo pasa den un gobierno cu ta tin menos cu dies miyon di debe ora e cosa caba. Exacto, anto wak, anto e ora bo ta cuminsa pensa, hendenan cu a pasa den gobernacion caba, nan no por imagina nan mes cu bo ta den un. Dus mi sa mi por palabra den un luho gubernamental dje forma aki, anto ainda bo no ta realisa nada. Pasobra un kos ta bisa bo, wak, si si den pasado no bo tin un debe di dies miyon tur aña òf un defisit di dies miyon tur aña, anto ainda bo tin wak kon bo ta logra prioridatnan, kon bo por asfaltá tal kaya, drecha tal bario, bin ku tal parke, hasi invershonnan, por tapa tanki gasolin. Kiko bo opinion ta? Di e propósitonan òf e prioridatnan ku pone, esei ta irespekto. Pero bo mester hasi eskoho ke tiki ku bo ta tin, anto ainda tabata logra un par di kos. Awor ku bo tin abundansa, anto bo no ta logra nada. E ta debí na kiko? E ta debí na, laga mi bisa, falta di kapasidat di ehekutashon di aparato? Òf e ta kisas un falta di Calidad di mandatario compara cu mi sa 20 aña pasa. Mi ta kere den e contesta cu den e pregunta cu bo haci bo duna e contesta. Paso si bo scucha Knops mes loke e ta bisa, Knops a cambia su top su su retorica den pasado, antes e ta bisando uitvoeringscapaciteit, awor e ta cuminsa bisa awo bestuurskracht. Anto tin ora mi tene hasta diputadonan a bisa no bestuurskracht. Nan no ta komprondé ku ta nan ta bestuurder. Si. Si nan bisa pa falta di bestuurskracht, ta abo ta bestuurder. Kende bo ta bisando praktikamente ku bo no tin e kapasidat di goberná. Wak, gobernashon no ta hasi eskoho. Anto si bo bisa mi ku bo sobra dies miyon tres aña tras di otro, ta nifiká ku bo skohe di no invertié. Bo bisa mi tur kos ku ta ámtenar, pero ta abo mester a bisa ámtenar raportá na mi kuantu sèn bo sobra. Pa pa mi pa mi splik'ele, mi ta solamente bisa masha brino, nos sinti akinan ku diputado James Kroon, n'e momento Arjan ta tei, nos a puntr'é, mi bisa James no por sigui ku bo ta bolbe bisa hendenan e kamindanan ta yen di buraku, tempu di awaseru ami komo hende di kununku lo pidi pa e sigui kai, pero un hende otro ta bisa mihó en kai pasobra mi kaminda ta wòrdu kibrá pió, bo no por bole bin ku e storia riba nan warda kiko. Mi puntra James kuantu sènt tin? James a bisa un miyon despues di kuater finalmente mi no a komprendé. Elvis abo no tabata tei, m'a puntr'ele, fuera di esei m'a. Pasa un stuk di gezaghebber ku ta bisando den aki diputadonan bruto bisa, mi no bisa ku manera eigenlijk en bisa asina, pero dat bedoelde hij, diputadonan no ta sòru pa e kamindanan wòrdu trechá, mi ta bai trèk na mi mes komo parti di siguridat pa mi pueblo. Anteori ami ta bai sòru meskos ku mi hasi haf, meskos ku mi hasi ku e fuel ku kiko, ami lo bai hasiel. Anto. Ora mi puntra Elvis, kiko ta pasa ku boso no ta funshoná? Gezaghebber ta bisa ku tin sèn, James ta bisa no tin sèn, Elvis si di no tin sèn, mi di oh si tin sèn ta dikon e kosnan ta wòrdu hasi. Dus ta un desfunshonamentu n'e momento aki den sierto áreanan. Anto nan mester wòrdu drechá. Mi no ta interesá mi ta ken. E punto ta nos tin derecho di kore riba un kaminda drechi basá riba lokual ku a wòrdu firmá. Ami mes un firma ta bo ku bo tata firma, pero bon bo yuda e tene prensi, pero. Bo tambe ta presente. Si, pa leu ayá. Pero en ieder geval mi ke bisa pero ta kosnan ku ta firmá, nos tin derecho pa por atendé e kosnan. Ramosito, mi a pasa, bo ta, nos a hasi wega riba dje, no? Oke, Jopi a Na e momento ei a firma e último bestuursakkoord en todo kaso di Ronde Tafel Conferentie. E dos proménan bo tabata presente, uinan Anthony Nicolaas a firma, otro Yonchi Dortalina a firma. Mi sa ku boso ta kòrda na 2015 nos tin pleitu ku Den Haag, pleitu, diskushon ku Den Haag, ku na mi nan a bisa nan ta manda sèn pa infrastruktura. Nos a bai un CN week na Hulanda te ku e kos a yega asina leu ku ámtenarnan a bisa ku Henk Kamp a primintí ku nan ta manda sèn pa infrastruktura sin involví ministerio. A sali den korant akinan ku nos tin pleito ku Henk Kamp, so nos di ku ministerio a bisa ku bo firma no ta bal nada. Ku bira tin un diskushon. E kos a yega asina leu ku Hulanda a rekonosé ku nan a bisa ku nan tin ku manda sèn, te ku sinku aña despues na 2020 nan a manda 16 mion fuera di e presupuesto regular di gobièrnu. Gobièrnu di Bonaire tin 46 mion, ku tur aña ta sobra 10 mion. Fuera di esei, Hulanda manda 16 mion pa kaya so. Ainda bo no a logra asfalt'é. Anto, si bo tene diskushonnan ku ta pasa paden, loke nos a papia hoy, e ta mustra bo ku ta bai bek den tempu di pasado. Den pasado, Ramonsito, nos tabata hasi eskoho basá riba un sistema di schaarste, falta di. Ta un dòler tin, tin ku wak kon ta ku e dòler ki plam'é den dies, pasobra dies prioridat tin pa un dòler. Awor ki nos tin dieseis mion dòler, anto ainda nos no por disidí di hasi e un prioridat ke dieseis mion ta p'e. Anto mi ta kuminsá puntra mi mes, wak, nos por keda duna falta na ámtenar. Nos por keda, laat mi bisa asina aki, dies aña pasá, diesinku aña pasá, Yun hende, yun momento bo lo ntende un Ramosito of un Jopi, dos amigunan grandi di otro ku ta bisa si pero ta e amtenar. Pasobra ora bo ta den funshon di gobernashon, e amtenar ta kai bou di bo responsabilidat. Anto si bo ta haña ku e amtenar no ta ehta su trabou manera debe ser, bo ta kohe pone un banda, bo ta bisa ah bo ta bai hasiel anto pone kosnan kana. Kosnan tin ku kana. Anto bo tin ku otorgá. Mi problema ta ku te awe ni un aanbesteding no hasi. Ta kuantu ta kosta bo skibi bisa tene aki mi tin dieseis miyon mi a traha dos aanbesteding. Mi ta pidi hendenan pa hasi oferta pa ocho miyon kuantu kaya bo ta kere ku abo por hasi, kuantu kaya bo tin ku hasi, hendenan ta bid hasi un aanbod, bo ta traha un planning den sinku aña bo a invertí esei. Ni esei. Asta e akuerdo pa ehekutá kaya a bin un aña despues ku e kayanan mester ta kla kaba. Dus. Awor aki ku nos tin bestuursakkoord, nos tin liña, nos tin tur kos, pero bo no mira, pero nos tabata bai papia riba Clark Abraham, e Pero bo polítiko. kontra mi gobernashon, bo kontra mi Sí, gobernashon sí. kon e ta bayendo, wak, mi ta usando un ehèmpel, pasobra e problema ta, Ramosito, wak, mihó bo tuma un desishon robes, no, ku bo no tuma desishon. Bo por korigié. Sí, pero awor ki ta sinti manera ku tin miedu di tuma tur desishon, anto mi ta mira ku e partidonan ta muchu bezig ku nan mes na lugá di ta bezig ku gobernashon. Mayoria kos ku bo ta wak ta pasa, ta pasa riba nivel di individuo, ke men hende. Ken mi ta pone na bia, ken mi ta hinka den BAM, ken mi ta hinka, ke men e ta bai mas bien pa, sorry ku mi tin ku bis'é, pone kompinchi na lugá, na lugá di focus riba, anto mi ta bisa ku den pasado un ta tin eseinan ta pasa. Pero ainda bo ta mira kos sosodé tambe si. Mi ta muchu eens ku bo riba esei si pasobra mi ta kere ku ta kompinchi pasobra ta hende djafoso ta bai den tur e lugar nei Por ta esei ta nan kompinchi. Ah ok bon laga nos laga esei no. Por ta por ta esunnan ku abo ta haña ku abo ta duna balor tin otro balor pa ku esunnan ku nan ta kere da balor. Por ta nan ta kere ku djafó ta nan hendenan anto nos hende no ta di nan. Biniendo bek riba riba Clark Abraham komo politiko no. Manera Monchi bisa, cos a cambia den liderato di di Democrat. Unda ideologicamente Clark Abraham cu Democrat ta para awoki? Boso ta social democrata, boso ta social liberal, con bo lo defini Partido Democrat bao di bo liderato? Partido Democrat ta un partido social, Partido Democrat ta un partido democratico. Partido Democrat ta kere tambe den libertat personal di hende. Kiko mi ke spisa ku esei? Nos ta sosial den e parti ku nos ta kere ku tur hende ku mester di un ayudo pa nan por haña e espasio pa hasi eskoho pa nan mes, pa nan por mehorá nan porvenir, ta yuda nan te ku kaminda ku e ta super sobresalí nan responsabilidat. Den sentido, tur hende por pasa den kos malu, tur hende pasa den un situashon kompliká. Anto nos ta kere ku ora nos mester solidario ku otro, Pa ora por yuda kaminda ku por pa kada un persona por progresá den bida. E no mester bira si ku nos bai kria yu un hende, pero bo mester tin un manera ku si tur hende pasa den un periodo ku nan por haña un sosten kaminda ku mester ta. Anto esunnan ku tin skouder un tiki mas hanchu mester por yuda esunnan ku skouder un tiki mas smal. Pero na otro banda nos ta kere si den den e parti di inovashon di e individual anto ku e libertatnan personal. Ta fuera di gobièrnu su outoridat pa bai disidí den bida personal i eskoho personalnan di hende. Nos ta kere ku kada hende mester por skohe nan propio. Spesífiko kiko esei? Un kantidat di kos. Si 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 na bo ehèmpel Ramosito ta skohe ku ta un kompania e kelante di media ta su derecho i su deber i su su libertat pa hasi esaki i gobièrnu mester yuda òf sostené en todo kaso e plataforma pa Ramosito of kualke otro hende ku skohe esaki pa por hasiel. Ke mester pidi un permit, un ta paso ta Ramosito en ta hañ'é of ta bai tarda di dun'é of ta bai purba opstakulisá pa hañ'el. Na otro banda, libertat den bo eskohonan personal. Si bo ke bai hasi por ehèmpel un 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 of bo bida personal ku bo ke bo eskoho di seksualidat, bo eskoho di di un trabou ku bo ke hasi, bo mester tin e libertatnan ei di hasi. Un eskoho, por ehèmpel, si abo skohe ku bo ke huma òf un otro ta bisa e ke dal un serbes, ta bo libertatnan personal eseinan ta. Mi no ta kere ku gobièrnu mester bai imponé riba e hende den e eskohonan ku nan ta hasi den nan bida. No por. Na unda Arjan mag di para òf no mag di para. Un ehèmpel simpel. Ami ta kòrda un persona, mi ta kere nos menshoná nòmber kinan, pasobra Boneiru ántes tabata. Mas asina ku mi ta sinti ke ta awoki. Mi ta kòrda, semper mi ta kòrda storia di ku ta tin un persona tabata traha na e kompania di energia i awa na Boneiru. Ora djabièrnè sin kòrda e persona ku ta ope na tur snèk. Tabata dal serbesnan te mardugá, gewoon total loss. Foi djabièrnè te ku djadumingu. Djaluna meinta trempan ocho ora ta na ofisina bèk. Pero te te persona. E ta hopi alcohol e ta bebe, pero te persona ora nan ke sa ta unda kua pipa ta drumi, unda kua waya ta pasa fo'i kabes e ta sa nan. Pero yu hende no ta bai husga e persona kiko e ta hasi den su bida personal privá. Nan ta beoordele riba su kapasidat di trabou. Lokual ku mi ta sinti tin ora na Boneiru awor aki ku nos a surpasá e pase i nos ta gusta mete den bida di hende. Anto nos ke duna un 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 huzga hende riba ken nan ta komo perso òf komo persona na lugá ken nan ta komo profeshonal. I nos mester separá esei for di otro. Nos mester Sí. Cuestion di awor aki. Tu Pa semper política. tabata Sí, dus Pa yu política. ken bo ta, kiko bo ta, etcetera. Pero Bo tin rason, Ramosito, pero pa política. Pero e kosnan si fuera di política esei ta asina. Antes El a si. bai awor ta un pokimente un tiki mas pafó di política. Un tiki mas pafó di política den sentido awor ki nan ke mete, por ehempel, ah no, ta paso Ramosito ta maha ku tal hende o paso ken Ramosito kere ke ta. Dus, e ta e ta bai hopi leu, anto mi no, ami ta haña profundamente ke koe mester bira e koe ta un di e kansernan mas grandi ku nos tin komo sosiedat. Pasobra nos ta bai kuminsá husga hende Pero riba. e e e ta basá tambe kon nos mes ta profilá nos mes pafó. Promé ya, promé ku nan mira bo awoki tur hende ta mira otro riba internet, riba Korekto. Ai, tur e plataformanan ku tin mi sa nan de boni. Pero tur eseinan tur hende ta mira i basá riba esei i tin hopi hende ta gusta skibi tur stelashi di nan. Ami mes un señor ku skibi tur mainta kiko mi a kome, anto mi ta yami ku problema kiko e dame. Pero en ieder geval kier ku e traha un bolo e ta mustr'é pafó. A lo largo mi mester regalá bolo na tur hende, mi mes na un pida. Pero pero hoe dan ook, dus Anto ami haña. Papi kuné. Dus e situashon ta trese kuné ku nos mes ta bezig ta saka hopi nos di nos Di kosnan akuerdo. pafó. Bon òf malu mi mi ke diskutí eseinan, pero tin hopi hende gusta skibi kosnan ku eigentlik di nan interno nan no mester skibi, pero oke. Pero. Bayendo bek riba riba punto di e rumbo politico no. Si bo ta wak e e e diferencianan historicamente cu tabatin entre berde cu cora. Como ta mira e diferencia ey awor aki? Kico a cambio den Democrat? Kico a cambia na banda di UPB? Of of eigenlijk e diferencia ey Alblief? Pone den grupo berde blauw. No. So berde cu blauw Sí, no. practicamente. Blauw berde. Blauw berde. No, mi, mi sa e rumbo di Monchi riba e punto ey, sí, esey ta berdad, esey ta berdad. No, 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 pero claro, NPB a bien seca, dus esey a a crea kisas un otro dinamismo tambe. Pero si bo ta wak e tres partidonan, Kiko a kambia den e field? Si bo ta mira, of si bo mes ta bisa, nos ta un partido sosial, pero nos tambe ta para pa liberdatnan personal, nos ta para pa liberdat di empresario. Esei kisas ta un otro tipo di aserkamentu polítiko ku kisas PDB mes lo a lo a trese dilanti binti, trinta aña pasá. Dus kon kos a kambia den e field polítiko na Boneiru? E no cambia na Boneiru so, el a cambia mundialmente. Dikon? Wak, den e periodonan anterior, den añanan sesenta, setenta, sosialdemókrata ta den un otro époka, bo tabatin e parti di fábrikanan tabata lanta, etcétera, ke men bo tabata haña bo ku e sosialdemokrasia tabata enfoká den un otro área. Pero mi tin ku bisa na Boneiru, wak, tin UPB tabata, ta yama su mes tambe kristiandemókrata, Democrata, Socialdemocrata, MPB, mi no sa precies, pero nan a menciona, nan a yama nan mes Social Cristian Democrata, ke men a kue, no, nan a yama nan mes Social Cristian Democrata, ke nan tur dos un tiki. E punto ta ku den e maneho i den e filosofianan práktiko bo ta mira, bo no ta mira e e e e esaki reflehá direktamente. Un distinshon kla. No, kla, ku ta ideologia tabata e separashon ku tin. Tabata mas bien un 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 parti demokrasia antes na Boneiru, politika na Boneiru tabata mas bien kua bario ta bu enfoká, kua gremio di komunidat ta bu enfoká, ke men no e parta. E pregunta, e problemanan ku nos tin awor aki, post covid, e inegualdat ku ta krese, pobresa ku ta krese, ta pone tog ku bo no por papia solamente mi ta bota un partido mas pasobra ta di mi bario of mi famia, tog? Nos tin problemanan di kontenido grandi, anto mi pregunta ta, Na unda PDB ta para kompará ku UPB i ku MPB den e kuadro ei? Esei mi ta por splika basá so di ku bo a puntra mi promé ideologia awor ei mi ta por splika ku ideologia den término bo ta tin e pero e no tabata esun ku ta definí e liñanan esei ta loke bo ta mira distinkshon entre partidonan. Kaminda bo mira awor ki diferensha den mi opinion en todo kaso demokrat kompará ku otro. Ta mas bien ku nos en todo kaso ke enfoká riba aserkamentu di gobernashon na un manera transparente i bon gobernashon ku enfoká riba hasi e siudadano mas outónomo den su eskohonan. Keme kiko esei ta nifiká? Kaminda ku bo ta hasi invershonnan nesesario. Wak, kos kos simpel, kos simpel. Nos no por imaginá nos mes ku bo tin un gobièrnu ku tin dies miyon anto ta tin falta di informashon den nos komunidat. No por. Loke mi ta haña lástima ta, e ta difísil pa mi hasi komparashon e ora ei. Pasobra wak, e promé eskoho ku mi tin ku hasi ta bisa ku nos no por laga dies miyon den ka. Si a invertí dies miyon, nos por a tin diferensha di opinion na unda bo ta prioridatnan. Pero e problema ta ku no tin prioridat ku ta wòrdu poné. Ke men si ta tin prioridatnan ku wòrdu poné, mi por a bisa e e dikon bo a hasi tal òf pa nos dies miyon. Eksakto, pero awor ki bo no ta tin hasi ni esei. No ta yega na e diskushon ei. Bo no ta yega na dje. Falta di liderato? Falta di liderato kompleto riba isla òf òf kiko ta e e e laga mi bisa e rais di e problema ei? Ami ta kere ta falta di komprondé kiko ta goberná. Mi ta kere ku ta falta di tin kurashi di tuma desishon. Wak, gobernashon no ta hasi eskoho. Bo no por tende tur hende kontentu tur ora. Bo tin ku hasi eskoho. Si bo bai disidí ku bo ta drecha tal kaya, esunnan den kaya den banda ta bai reklamá dikon di nan si di bo no. Pero e no por bira ku bo no ta hasi yun di kos ten. Todo lokual ku ami tende un par di mi koleganan politikonan ta bisa, mi ta keda asombrá. Nan bisa, si nos no por hasi tal kos mas pasobra ku bo tin kuenta integridat etsetera kiko. Semper ta tin kuenta integridat. Ke men e no ta un argumento pa bo no goberná. E punto ta simplemente bo mester komprondé kiko ta goberná si. Wak atrobe, kiko ta kosa si bo bisa ta karetera, infrastruktura ta prioridat? Kiko ta kosta pa bo traha un aanbesteding? Zet nan uit, anto laga hende nan hasi oferta, anto bo ta saka e e e e e kontraktonan. Bo sa kiko ta nifiká awor aki si nos lo saka dos kontrakto di ocho miyon pa kada un pa drecha karetera? Bo sa kuantu hende ta haña trabou? Bo sa kuantu hende ta haña pan riba mesa? Awor, nos por diskutí ofi Covid bai gol, pero dor e hinka dieseis miyon bèk di bo ekonomia, bo a suavisá un gran parti di e doló di Covid. E otro punto ta, si sigui asina aki, nos ta keda ke forma ku ya Hulanda ta yuda tòg, anto nos ta keda biba bou di, mi ta bisa un tiki bruto no, bou di baba di Hulanda, anto ora ku Covid Kaba tur nos hendenan ta floho, nan tin gana di traha mas, bon pa kosta. Dus m'a bis'é algun bia, m'a tras'é algun bia padilanti, pero mi ta kere nos tin ku buska un otro programa pa nos hasié, pasobra manera m'a bisa boso ta papia hopi, ami pió. Dus tempu a bai. Pero klar, promé ku kaba mi kere sera ku e punto aki. Na promé lugá, kada polítiko ta presentá nan mes. I n'e momento aki e dos lidernan di Boneiru ta un ku kuater asiento i un ku tres asiento den laga James afó un ratu. No pa nada pero gewoon pa mi pone esei. Hopi ta dependé, nos e promé pregunta ta ta, ta dikon Clark a disidí di keda sin bai e reunion. Kita un responsabilidat ku bo tin. Hopi ta pone tambe kon un lider ta presentá su mes na pueblo. Mi tabata yama Clark ayera òf app pa pidié pa e reunion. Ora ku mi a pone Clark, m'a mira lo siguiente, ku ta un potrèt di Clark, bo por bira kara mir'é einan. Bo ta mira Clark ku hasiendo un kara di joker. Awor probablemente Clark ta hañ'é prèt, leuk. Pero Clark ta un lider di e pueblo aki. Clark ta esun ku despues di Elvis ta esun ku pueblo mester kai riba dje. Ora ku nan mira Clark mester tin un sintimentu di seriedat di ku te homber aki nos por pone. Anto ta gewoon komo ehèmpel mi ta duna, mi sa ke ta ferfelu pero mi ta bisa e tipo di kos ei mi lo duna konseho pa nos hasi nan mustra seriedat i esei un ta un muestra di seriedat pero un libertat ku bo tin. Di mester kontestá riba No, dje no, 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 no. ta Mi ta haña, un mi no mester, pero mi ta haña mi ta kontestá si. Dikon? Pasobra e ta un potrèt ku ta riba mi WhatsApp, anto ta mi number personal. E no ta riba Facebook. E no ta no ta number di trabou, no ta number di gobièrnu, ta number di Clark personal. Esei ta E ta uno. number di Clark. Korekto. Anto bo Dos. personal ta esei ta esun ku ta denominá Korekto. ken Clark Abraham ta. Korekto. Pero, Ramosito, Clark ta hende tambe. Anto bo sa ke ta bunita? Clark a bisti un masker ora e ta na Hulanda, pasobra e ta bisti bisti masker. Mi ta keda hende, anto mi gusta hasi mi weganan den mi tempu privá. E bunito ta, bo ta husga Clark ku e ta un joker òf nò riba Clark su kontenido, riba Clark su kontenido den trabou. Anto e pregunta ta, bai wak ken ta prepará pa su reunionnan, bai wak ken ta prepará su kontenido, anto ora si nan ke husga mi riba esaki, Anto mi Ramosito, ta, mi no ta Ramosito, bisa, si mi nan no ke ta, husga mi riba esaki ta nan libertat mi, i mi lo gradisí nan pasobra ta bisa mas di e persona ku ta husga ku di Clark. Bon, ok. Mi no ta bezig ta husga, ni pa bo tira e bek pa mi, ta gewoon mi ta pone un lider, ta depende kon mire. Un otro punto, nos ta pasa dia di Boneiru. Nos a bai Eilandsraad, nos a bin un diskushon òf un debate òf un kombersashon, kada lider di frakshon a hiba palabra. Masha bunita. Clark a hasi esun di Clark. Na mi gevoel por ta un tiki politico, pero ya, nan a habi chens, bo us'el. Ami a verwacht cu dia di Boneiru, gobierno como tal ta bini cu un liña pa bisa shownan, nos tin covid, nos tin camindanan kibrá, nos tin mi sa kico mas. E diputado mayor, segun ami, lo mester a bisa shownan, den e tempo ferfelu di crisis aki sigur, ta kinan nos ta bay. Cua ta e diputado mayor? Nina? No. Ami kere voet gata ta pesey. No. Diputado mayor ta e lider de partido mayor como diputado. Ah, bo seba como lider di na hay mas voto cu Wilker sa toch? Si, duna Elvis. Pero ok, esei ta e discusion. E discusion ta cu mester a haya, segun ami den Eilandstraat mester bin. Pero mira kico nos haya atrobe den den sistemanan social. Por favor. Pueblo di Boneiru, awe ta un dia di Boneiru ku nos ta bai selebrá diferente. Nos ta selebr'é diferente pasobra. Ku nos ta haña ku diputado mayor ta kere ku ta e manera ke mester hasi un presentashon di dia di Boneiru. No, probablemente ta rabia ku mi no, pero ami ta interesa mi. Mi ta kere si bo ke ta lider mayor de pueblo aki, bo presentacion, sigur ku bo laga un chens di Eilandsraad pasa, bo no ta bai sinta trese hende changalangalangalangalang, pueblo di Boneiru, anto pone riba Facebook. Kisas ku un Tin tapa e boka lugar. di joker e lo e lo sali mas mihó seka. Mi mi no sa, pero ami ta sigui bisa, nos mester duna muestra di seriedat pa e lokual ku pueblo a pone den nos man komo lidernan i esei mester sali tur ora, sea personal òf no personal. Esaki pa mi ta muchu mas pió ku esun dibu, no? Pasobra un diputado enfrentá su pueblo, bo mester enfrent'é den un seriedat pa bisa tende aki. Taki nan nos ta bai. No pa defendé ni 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 Clark ni Elvis, pero e no e no ta uno no ta excluí otro. Ma mi den bio, mi keda mi keda den tempu. No, bo ta mas jong ku ami, pero no wak, lokual lokual mi ke bisa si ta e siguiente, wak, e un uno no mester excluí e otro. Bo por bisa ku solamente si un hende ta bin ku bachi e ta e ta e ta eksudí seriedat òf nò. Esei esei ta no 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 esei ta un opinion personal ku por tin. Anto por sierto un sierto elektorado parti di votadó lo preferá esaki ku e otro. Pero na otro banda tur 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 polítiko mayó tin su mes style tambe. Elvis tin su style cu su cu su guitara, Clark tin un otro style. Esey no ta kita cu sorry cuarto cuarta mi no por a mira pasobra e camera ta para dilanti pero bon esey no ta kita e problema mas fundamental cu Monchi ta trece dilanti e falta di liderazgo. Bo por bo bo por toca cuarto cuarta of bo por bisa bo por tapa boca Y mientras tanto tambe mustra e tipo di liderazgo cu Monchi ta papia over di dje. Esei ta mi opinion. No, mi ta completamente eens cu bo opinion. No tin mucho tempo mas, of tempo, mas yo organisa mi tempo a pasa basta rato. E programa ta presenta un bia mas door di Awa Pana. Mi ta gradeci bo hopi Clark cu bo tabata tey y Mi sa ku mi ta ferfelu den e programanan aki, pero esei ta p'esei a Mi skina gusta, mi kayente. sinta rabia ku bo, no worry. No, ok, mi sa ku Mi lo ta rabia apresiá. ku mi, pero mi ta gewoon kere ku den tempu pegá, mi ta kere ku tin kosnan si ku mester keda riba sierto liñanan. Anto un hende ku pueblo skohe p'e konstantemente den tur Sirkunstansia den tur kos mester keda duna e pueblo ei e base i e liña di rèspèt den su funshon. I esei ta mi pensamentu, ouderwets probablemente, drumí den tempu, pero televidente semper bai laga nos klar ku bia mas danki. Nos amigo Arjan tambe danki. Otro siman ku Dios su poder nos lo tin E frakshon di UPB huntu ku nos pa nos papia i e mesun tipo di preguntanan ke lo bin tambe serka doktora òf esun ku bini pa nos atendé. Televidentes danki, bonochi i te próksimo siman.